Tod lawm. Nyuj ces cov no ces cov nyuj zoo nraug ces cov no na. Cob xub tag kev lawm. Loj siab tiag tiag, nyuam nyuj mos mos xwb. Yawg kwv no nkawd tus nyuam nyuj no nkag 4 xyoos rau tam sim no kiag na. Tus no tej zaum twb thaij ua ntu zus nej saib yom, nej twb pom pom lawm, thaij ua ntu zus nej saib yom. Yog ib tug nyuam nyuj mos mos xwb. Ko tw zoo tiag tiag, tus nyuj loj siab tiag. Phab no ces nraus thuaj pais na, txawm yog xeev khuam Vias Cas Lav Xaus qhov twg los yeej nraus thuaj pais li na. Tus no na, tiam sis leej twg tsis xyeej nqi kim ces thiaj yuav laib na, cov no cov nqi siab xwb na, tsis yog nqi pheej yig na. Yeej yog nyiam tiag tiag thiaj yuav laib na. Cov no cais cov taw zoo, cov niam zoo zoo xwb ces laib cov me nyuam tawg loj loj kub zoo thiab, cov no txawj kub heev na cov no na. Cov leej twg tsis xyeej nqi ces cov no, cov no nqi siab na, tsis yog me nyuam nqi na, nqi kim na. Yog tus twg nyiam thiaj yuav laib na, cov no cov nyuj zoo xwb na cov no na. Cob xub tiag tiag. Tus twg tau ua tswv los yeej tsis khuv xim nyiaj na. Cov no ces hav pab kas ntes txawj 100 pus xees na. Txawj tab sis nyuam nyuj xwb tseem laib tu, tseem laib tu li 2 xyoos ntxiv thiaj laib nrau na, rau tias nkag 4 xyoos rau tam sim no lawm.